Amũika nĩmakũlw'a meyumĩlye kwa wingĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩ kana kũmũsakũa mũtongoi ũla mekwenda, wĩtano ũla waumw'a nĩ mũtongoi wa mũvea wa kũkunĩkĩla maũwau KEMRI Damaris Mbaika Maweu kavindanĩ kala eĩtambũkĩte kĩwanzanĩ kya Wote kũkũsĩĩa masindano ma kĩkombe kĩla kĩvatisĩtwe ta Musoma Cup kĩwanzanĩ kya Malivani, wodi ya Wote Nziũ, kaunti ya Makueni. O ĩngĩ Mbaika nĩwakũlya amũika aa maikelikye mĩtuonĩ mĩthũku, ĩndĩ kwĩkonany'a na maũndũ ala matonya kũmaka. Titus Makau ena maũvoo. Damaris kavindanĩ kala ũkũneena na amũika nĩwamenda meyandĩkĩthye kwa wingĩ ta akũni ma kura, aithingĩlĩla kana kura syoo nĩsyo ikamane mũtongoi ũla mekwenda. Mko kadi, by the way? Hebu nione youth, mko kadi? Wow, mko kadi? Perfect, I love that. So ni vizuri, you will be the leaders of tomorrow, you will be the directors of tomorrow, you will be doctors of tomorrow, you will be the leaders of tomorrow. So mchukue kadi ndio 2027 kieleweke, si ndio? Na najua watu watakuja, wataleta sera zao, wataleta their scorecard, na mtajua, nyinyi ndio mtajua mahali mtawaeka. O ĩngĩ Damaris ĩtina wa kũkathĩĩa amũika kumana na ũtalo mũnene kwĩthĩwa ũtelikĩtye mĩtuonĩ, nĩwamenda mevetane na itindo nthũku na kwĩkonany'a maũndũnĩ ala mekũmavetana na kwĩkala mana nĩ kana kwĩseũvĩsya ũnĩ mũseo. So I'm very happy youth hapa Makueni. Sijasikia cases mingi za bangi, za miraa. I thank God for this youth of Malivani. Newe mwĩna tabia nzeo, mwĩna tabia nthũku, I mean. Tiwe, hebu nengi moko. Hebu jipigieni makofi. Hapa napatanga report from the police. Na wameniambia hii area hakuna tabia mbaya za youth. It's good to keep them busy here. And I'm so, so grateful. Mwendelee hivyo, msijiingize kwa hizo madawa za mihadarati, mkae watu huko Nairobi. Mi nakaa Nairobi na huko kuna a lot of cases. And I thank God wazazi wa hapa wametunza watoto wao vizuri. Sasa hivi venye kumefungwa shule, msisitize, mweke maanani tabia mbaya, maisha mbaya, si ndio? Maisha mbaya, tabia mbaya, si ndio? So please, nenda mwĩw'e asyai menyu, mũkwĩthe mwĩ busy, mũkoka. Ndeto sya Damaris nĩsyakwatwa mbau nĩ wokili wa silikalĩ ya Makueni Jennifer Chumwa, ũla wamenda asyai methĩwe me ngũnũ kwĩ syana syoo nĩ kana kũivathana na mĩtuo ĩte mĩseo. Utumiaji wa madawa za kulevya. Youth, please, ndũkeyanange wĩna talent, usitumie madawa ya kulevya, enda wĩthiie. Keep yourself so busy, wĩse kwĩthĩa ndwĩ na time ya kwĩka ata, ya kwĩsa ũlika itindonĩ nthũku. Mamu waku ndethi ũthalĩkya mbũi nĩ kwĩthĩa wendie practice. Plan your life accordingly. Na ya asyai ĩngĩ ndĩmũkũlya, o ndĩmwĩsũva kwa ndaĩa, eke ũnenga syana a lot of free time. Manya kana kaku kaendete va, kaendete mũvĩlanĩ kuma kwakya kuma ya wĩoo, kaendie ũtinda ke nau. Nĩ kenda even you, you have a responsibility to play, tũikese kũekea chief na county government wĩa ũsu wa kũsyaĩĩsya kana. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Malivani wodinĩ ya Wote Nziũ kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau.